Тӗнчипе чӑвашсен авалхи ҫи-пуҫне упракан икӗ пысӑк арча пур. Вӗсем Раҫҫей этнографи музейӗ тата Чӑваш наци музейӗ. Питӗртинчи 6000 таран экспонат. Ҫак мул пирӗн халӑх культурине, кулленхи пурнӑҫне тарӑннӑн кӑтартса парать. Мӗнпур япаларан виҫӗ пинӗшӗ тӗрӗллӗ. Чӑваш тӗррин кунӗ республикӑра ҫӗршыври пысӑк музей куравӗ уҫӑлни чӑн-чӑн парне пулса тӑчӗ. Музей тулашне тухсах курман чи паха та хаклӑ чӑвашсемшӗн ҫав тери ҫывӑх япаласем илемӗпе савӑнтараҫҫӗ, хӑйне евӗрлӗхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Кашнин хӑйӗн шӑпи, хуҫи, ҫуралнӑ тӑван тӑрӑхӗ. Качча каяс хӗр тумӗ, кӗске эрешӗн пуххи, алшӑллисем, туй тутрисем. Ӗненӳпе ҫыхӑннӑ экспонатсем те пур. Ҫемье тата йӑх туррисене сӑнлакан йӗрӗх кӗлеткисем, савӑт-сапи, кил таврашӗнче усӑ курнӑ хатӗрсем. Чӑваш наци музейӗ те кун пек тупрапа мухтанаймасть. Раҫҫей этнографи музейӗ тата Чӑваш наци музейӗ вӗсем тӑтӑшах ӗҫлеҫҫӗ. Эпир вӗсемпе пӗрле кӑҫал август уйӑхӗнче тӗрлӗне Раҫҫей фестиваль пӗрле ирттертӗмӗр. Раҫҫей этнографи музейӗн ученӑйсем пирӗн патне килчӗҫ хӑйсен лекцисемпе, хӑйсен мастер-класӗсемпе. Паллах та, чӑваш тӗрри кунӗ валли эпир ҫулталӑк хушшинче хатӗрлентӗмӗр. Ҫак выставкӑна эпир чӑваш тӗрри кунне халаллатпӑр. Хатӗрленнӗ чухне эпир хатӗрле пӗрлевсемпе хатӗрлерӗмӗр альбом та, чӑваш туй валли хатӗрленӗ тутӑрсем коллекцисене пӗр кӗнекере пуҫтарнӑ. Шанса тӑратпӑр, пирӗн Чӑваш Республикӑра ӗҫлекен тӗрӗҫсем, мастерсем ҫак узорсемпе хавхаланса ҫӗнӗ костюмсем, ҫӗнӗ ӗҫсем хатӗрлӗҫ. Упранса юлнӑ илем ятпа уҫӑлнӑ курав малтанхи кунах пӳлӗм тулли куракан пуҫтарчӗ. Кашни япали историллӗ. Чылайӑшӗ икҫӗр ҫултан та иртнӗ. Вунсаккӑрмӗш ӗмӗртен пуҫласа ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн пӗрремӗш ҫурриччен чӑваш культуринче пурӑннӑ экспонатсем. Вӗсене Раҫҫей этнографи музейӗ типтерлӗн пуҫтарса, упраса пурӑннӑ. Шупашкара вӑхӑтлӑх килсе вырнаҫнӑ экспозиципе паллашакансем ҫак пуянлӑха несӗлсем пиллесе хӑварнӑ тупрапа танлаштараҫҫӗ. Ҫакӑнти ӗҫсем хамӑн пӗлӗве тата аталантарма пулӑшаҫҫӗ, ӗҫлеме кӑмӑл ҫӗклеҫҫӗ, чуна ҫӗклеҫҫӗ. Кунта ман паян ҫак атмосферӑра чун вӗҫет, ӗҫлес килет, тӑвас килет. Чӑваш тӗрри пӗтӗм тӗнчене тухни савӑнтарать. Халиччен эпир чӑваш тӗррипе ҫыхӑннӑ ҫӗвӗсене, эрешсене тишкеретпӗр хамӑр май килнӗ таран. А паянхи выставкӑра эпир ҫӗнӗ эрешсемпе паллашма пултаратпӑр. Ҫӗнӗ ҫӗвӗсем кунта курма пулать. Тата ӗҫӗсем питӗ пуян. Хӗр пӗркенчӗкӗ, кӗрӳ тутрисем мӗн тери пуян. Унта вӗренмелли питӗ нумай тесе шутлатӑп. Тивӗҫлӗ тӑсӑмсем пуласси малалла ҫакӑн пек вӑйлӑ тӗрлесе хамӑр хуша ҫак тӗрӗсене кӗртесчӗ. Ҫавӑнпа эпир хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ вот тӗрӗ кунне уявлатпӑр, ҫакӑн пек капӑр тумланса ҫӳре пуҫларӑмӑр. Шупашкар чӑвашланать. Ҫавӑнпа эпӗ питӗ савӑнатӑп. Раҫҫей этнографи музейӗ Чӑваш тӗррин кунӗ тӗлне пирӗн республикӑна тунӑ парнене раштав уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗччен ҫитсе курма пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.